Sì, credo, sì, no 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 Sta fattinando Una foresta di bambù di fronte a te Sì, ho scoperto Oddio, ho scoperto un glitch figosissimo Sì, funziona Oh mio Dio, che carino Attacchi con la spada Merda, ma che ha fatto? No, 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 no Oddio, vada retro, vada via Oddio, chi è che lo sta uccidendo? Sì, bravo, bravo Oddio, che cosa ha fatto? Che cosa ha fatto? Sta distruggendo tutto qui C'è un enderman addosso Oh merda, che cazzo è successo qui? No, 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 no Sono morto Se mi prende l'enderman C'è un enderman che mi sta andando addosso Sto con mezzo Lo sto prendendo a pugni io Tanto che posso fare Te resisti eh Mi serve la scatola Shook No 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 ma mi hai fatto via uno spavento Oh ciao zumbo Vieni qui coglione Cadi nella lava Mi hai ruppato un blocco Che stronzo Gemo Scendi No Sul la Sul la No No Ma sta Sta fluttuando Non ci credo Sì ma sta fluttuando in aria È la nave di Peter Pan Se non sei capace Non lo fare È morto sul cactus Oddio Mi so cagato solo Ma poi se hai visto lì Ho messo tipo una shulker Marrone Te metti tutti Oddio Ho soffocato un pollo Con la sala Calcola io la vedo singola Per me è singola Non ci credo È buggatissima Perché sento un villico Perché sopra Sto un angelo Vedi Dov'è Oddio è vero Io lo butto No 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 Io ce lo butto questo Sti infame Ma come osi No Sto cascando io Che struttura Io ce lo butto No È casco io E vabbè Io ti giuro Questo l'ammazzo Se ha degli scambi schifosi Sì Muore È volato Ti sta bene Oddio Oddio Cosa Aspetta posso sacrificarlo Che così dovrebbe andare Il rituale Ah è No Non davvero lo puoi attaccare L'affare Aspetta Aspetta Tolgo l'evidenza Perfetto Allora Io sto qui All'altare No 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 Aspetta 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 Oh grandissimo Glorioso pollo Perfavore Guidaci Nella nostra Sopravvivenza E adesso Luca Se sei pronto Gli dia A me mi ha dato Ha fatto nuovo Ha fatto nuovo Un segno Questa è la sua prole Vediamo Se esce un piccolo Di gallina Significa che Quest'anno Sarà molto fertile Oh grande uovo Per favore Schiuditi Oh mio dio Ha funzionato Non ci credo Non ci credo Oddio Oddio Oh mio dio Non lo posso Oh lo posso tenere Intanto ci stanno i tuoni Ho scatenato l'era di dio